Lear him mar kennen, dy ouwe gek. It is Sjoch, dat is myn bêd, hè? Ah, jonge, hou op jong te seuren, jong. Ga weg. Ze praten nou met mij, dat hoorst wel. Jij bent ook anders dan de gemiddelde. Dan moest die vreed houden, hè? Hou op, geit. Nou ja, we binnen in Makkum met de 50-50. We moeten wat eh, kranen van een eiland afhalen met bakken. En die bakken, daar reizen die kraan op en die moeten wij dan naar de wal toe brengen, zeg maar. Oké. En jo binne wol wat in seebonk? Of, eh? Nee hoor, nee, ik ben normaal buschauffeur. Jawel. Nee, ik, zit, eh, ik kom normaal eigenlijk uit de chartervaart vandaan. Maar eh, omdat dat allemaal op zijn kont leidt nou, met die eh, coronabende. Nou, toen belde Rokje van, eh kerst ook even helpen, want ik ben zo alleen. Hij vond zich zo eenzaam hier op die sleeboot. Ik denk, nou, dan ga ik hem maar even helpen. Zo. En hoe bevalt dat? Zie, hier is koffie. Nou, ik vind er geen flikker aan. Eerlijk gezegd. Niks. Dat is een oude chagrijnige kerel. Ik denk dat hij een vrouwelijke hormonen te veel heeft. En wat moet je met zo'n idioot? Hè? Heb, Mag je wel een lift? Ik heb daar ook maar aan, want mij nemen ze toch rokje. Is dat rak hoor? Oh, Zo ja. toch? Hey, mij noemen ze toch rokje, dus eh, ik denk dat ze het zingen ook. Maar hij is nou serieus een rakje om? Ja joh. Ja, wat is dit dan? Wat is dit dan? Maar, en als die trui op... Wat is dit dan? Maar waarom heb je rakjes om? Ja, waarom had een vrouw een broek aan? Dat is ook maar van de laatste 60 jaar. Dus je denkt mooi, En, maar... eh, en Sinterklaas en eh, de moslim en iedereen het rokken aan. Dus ik doe aan wat ik leuk vind. Juist. Nou, Hij heeft ook in de dameskoor gezongen. Toen was hij Jacqueline met de frikandel. Harlingen huisvrouwen, hè. Maar Daar kwam ze iemand tekort. En toen vroegen ze mij als ik eh, eventueel wou eh, meespelen. Nou, ik zei, het ken wel. Als vrouw. Nou, als vrouw, eh, als je Jacob, hè. Maar ja, Jacob, Jacqueline. Jacob kan alle kanten op. Jacqueline hoor, was het toen. Dus ik kan alle kanten op. Je bent flexibel. Ja, Nou, daar wel. net als het weer. Maar, en hou je het een beetje vol met je douwen de hele dag hier? eh? Nee. Nou, ik ging Niet te hier doen. dicht. Niet te Oh, doen. ja. Ja, Dus je negeert dat een beetje. ja. Mag wel, hè. Ik heb koffie gemaakt voor jullie. Ah. En ik ga nou eh, met de soep bezig. Ik doe het een beetje anders dan de gemiddelde Nederlander. Hoe zo? Maar dat ben- jij bent ook anders dan de gemiddelde. Dan moest die vreed houden, hè. Hou op, geit. Zo. Maar je bent nog wel aardig wat op elkaar. eh, Ja, dat zeker. Nou, eh leer hem maar kennen, die oude gek. Het is Zo, een dat is mijn zakke- bed, hè? Ah, jongen, hou op, jong, te zeuren, jong. Ga weg. Ze praten nou met mij, dat hoort ze wel. Oh ja. Mongool. Zie, we doen niet in baltjes, want dat duurt allemaal te lang. Ah, ja. En dat is allemaal van dat priegelige werk. Daar houden we niet van. Hoppakee, actie. Maar wordt het net als tijd om naar de kapper te gaan? Nou, de kapper, dat doen we niet. Nee? Nee, die kapper is door. Nee, ik heb een hekel aan een kapper. Van die zenuwachtige idioten om die heen te springen met zo'n skeer. Vlak bij je oren. Nee, dat doen we niet. Maar vroeger dan had ik een eh, scheepsreparatiebedrijfje en dan met het snijden dan ging het wel eens even in de fik, weet je wel. Dan eh, brandde er wel weer de helft vanaf, maar dat gebeurt ook niet meer. Dikke Mongool. Hij is in haar wel uitkamp. Misschien vreed houden. De bussel leidt in mijn tas. Dan weet je, idioot. Kan zien haar toch niet? Dan komt het juist los. Van mijn haar af blijven. Zo. Hij had wat een trauma oorhoofd. Nee, als een kapper. eh, vroeger. Ja, ja. Ja, ik Zit geloof maar dat hij De overleden is. hele dag te zeiken over mijn haar. Net of er niks anders aan vast zit. Ja, een beste body. Die soep, ja, allemaal spieren. Gisteren wilt zien? Ga naar hem even filmen hier, Mongool. Lazer op met dat ding. Ik heb begrepen fia fia dat jo froeger miljonêr wienen. Ja, dat klopt. Maar dat, dat was maar een paar jaar. Dan krijg je liefde en dan koop je een heel, hele onderneming. En dan is het eigenlijk schoenmaker hou je bij je leest. En eh, weg. Maar nog lachen, hè? Nog lachen? Ja, tuurlijk. Kijk, ik lag met mijn jacht op, het IJssel, op eh, het Sneekermeer. En dan kreeg ik een TIA. Oh. En dan ben je drie dagen helemaal lam en dan heb je zo'n zak met geld. Oh. En doe je niks. Nee. En nou heb ik niks. En nou lach ik nog. Ja. En veel harder. Want toen kon je niets. Dus ik heb wel leren lopen. En zeven dagen later ging ik naar zee. En ik ben er nu nog. Dus je hotel je Dan ben zegen. ik nu toch rijk. Ja. Ze is gewoon in de reservetijd. Ja. Nou, daar gaat je. Nou, de kraan zit op de kant. Weer een klus geklaard. Ja, weer een klus klaar. Nou, succes naar je man. Ja. Ja, Nou, Je informatie moet achter. dag Lek. echt niet. Dag kinderen. Dag Dag vogeltjes. Bela. Dag kinderen, dag vogeltjes. Opzouten met dat ding. Ja, heb ik nog van Pipo, hè? Ja, Pipo de Clown. Ja. Dat is een lang doortje, Pipo de Clown. Die mameloe ook al. Het is wel een vrolijke noot, hè? zo Ja, bij, ja, ja, eh, ja. op Ja, de geef boot. mij maar de schuld.